Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg cov mloog mov thiab tshua sawv daws. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom peb kev saib koob hmoov ntawm uas tus yug nyob rau aub lub xyoo nws txoj koob hmoov nyob rau lub tsib hlis ntawm no. Peb yuav muab coj los tham pheeb raws li tus chiv pem ntuj los kav nyob rau lub tsib hlis ntawm no, coj los tham rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, rau peb sawv daws tau paub thiab tau mloog mus ua ke laug lub caij lub nyoog dua. Tus yug rau aub lub xyoo nyob rau txhua txhua lub xyoo yug, xws li nws yuav muaj uas tsib txoj koob hmoov los yog tias tsib lub xyoo yug. Ces ntawm no ces peb yuav muab coj los zuaj tham ua ib ke xwb, hais tias nyob rau lub tsib hlis ntawm no ne, yam uas yuav tsum tau ceev faj no, yus ho yuav tsum tau ceev faj yus tus kheej zoo li cas? Qhov uas peb muab tham dhau los ntawd lawm no ces kuj yog nyob rau phab kev hlub, tab sis ntawm no ces peb yuav muab phab uas kev ua hauj lwm thiab ntawm uas yus txoj koob hmoov uas yam twg yus ho yuav tsum tau caiv. Yog li ntawm no tsom rau tsis pub nkim lub sij hawm, thov caw peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, peb sawv daws sib sab qab mus mloog ua ke tau hais tias tus yug rau aub lub xyoo no nyob rau lub tsib hlis ntawm no yus ho yuav tsum tau ceev faj zoo li cas. Tus yug rau aub lub xyoo tsis hais poj niam los yog txiv neej, yuav tsum tau los ceev faj yus tus kheej nyob rau phab uas tsam raug phooj ywg ntxeev siab rau yus, lossis phooj ywg ua phem rau yus. Cov tib neeg uas nyiam uas muaj phooj muaj ywg coob coob lossis nyiam uas muaj kev sib khaub zig nrog phooj ywg ntau, ces yuav tsum tau ceev faj tsam uas ntawm yus kev phooj ywg ho ntxeev siab rau yus. Ces qhov no yuav tsum tau ceev faj ntawm uas yus kev khaub zig nrog rau phooj ywg sawv daws. Dua li ntawd nyob rau lub tsib hlis ntawm no, ces yuav tsum tau ceev faj nyob rau phab uas tsam muaj qee tus tib neeg los txeeb yus li khoom mus ua luag li, lossis los txeeb yus tug mus ua luag tug. Tsis hais ntawm uas yus tus kheej qee yam khoom uas tseem tseem ceeb muaj nuj nqis muaj tus nqi kim kim, lossis yus li khoom uas xws li yus yog tus neeg uas muaj liaj teb dej av liaj ia, los yuav tsum tau muab ceev cia kom zoo tsam muaj qee tus neeg ho muaj qhov uas tuaj txha mus ua luag li, los yog tias tuaj txeeb yus li mus ua luag li. Ces qhov no yuav tsum tau ceev faj rau. Dua li hais ntawd nyob rau lub tsib hlis ntawm no, ces yuav tsum tau ceev faj nyob rau phab uas tsam muaj tub sab tub nyiag, nyiag yus li nyiaj thiab nyiag yus li khoom. Nyob rau lub sij hawm ntawm no, tsis hais cov neeg nyob deb yus lossis cov neeg nyob ze ntawm yus ib sab, yuav tsum tau ceev faj tsam muaj qee tus neeg ho muaj qhov uas los nyiag yus li khoom, nyiag yus li nyiaj. Dua li hais ntawd nyob rau lub sij hawm ntawm no, yuav tsum tau ceev faj nyob rau phab uas tsam muaj hluav taws kub yus. Tsis hais ntawm uas yus kev ua zaub mov noj nyob hauv vaj hauv tsev los xij, kev mus ua liaj ua teb ntawm uas kev hlawv teb hlawv khib nyiab los yuav tsum tau ceev faj ntawm uas yus kev hlawv hluav taws. Tsam ho muaj qhov uas hluav taws kis kub mus rau qhov ub qhov no lossis kub rau yus, ces qhov no yuav tsum tau ceev faj tsam muaj tus ci hluav taws no los kub yus tau yooj yooj yim nyob rau lub tsib hlis ntawm no. Tsis tas li ntawd nyob rau lub tsib hlis ntawm no los yus yuav tsum tau ceev faj nyob rau phab uas tsam muaj plaub ntug raug rau yus. Qhov uas plaub ntug raug rau yus no no ces tsis hais ntawm uas yus kev ua hauj lwm ib puas tsav yam. Nyob rau lub sij hawm ntawm no, yus tsis zoo tso siab tag tag rau uas qee tus tib neeg xws li uas sib koom ua hauj lwm los yog hais tias cov neeg uas muaj qhov uas xav tsis zoo rau yus, tsam ho muaj qhov uas nrhiav teeb meem rau yus kom yus raug plaub raug ntug lossis ua qee yam rau yus kom yus raug plaub ntug tuaj. Ho nyob rau phab ntawm uas ua hauj lwm txhaum kev cai, nyob rau lub sij hawm ntawm no yog hais tias tej yam hauj lwm uas ntxim li txhaum kev cai mus rau tom tsoom hlob nom tswv no los yuav tsum tau ceev faj tsam ho yuav ua rau kom yus muaj qhov uas ua hauj lwm txhaum kev cai. Ces nyob rau phab no yuav tsum tau ceev faj kom zoo rau. Dua li hais ntawd nyob rau lub tsib hli ntawm no, ces yuav tsum tau ceev ceev faj nyob rau phab uas tsam raug tib neeg ua phem rau yus lossis muaj tib neeg iab liam txim rau yus. Nyob rau lub sij hawm ntawm no, tsis hais ntawm uas yus kev ua hauj lwm, yus kev khaub zig nrog rau tib neeg sawv daws, yus ua dab tsi los xij yuav tsum tau nco ntsoov ceev ceev faj. Li lus Nplog hais tias yuav tsum tau nco ntsoov muaj xab tib, thiaj li tsis muaj qee tus tib neeg uas xav phem rau yus thiab ua phem rau yus thiab pov iab liam txim rau yus. Ces nyob rau lub sij hawm ntawm no yuav tsum tau ceev ceev faj ntawm uas yus kev nrog luag sib koom ua hauj lwm lossis nrog luag sib khaub zig mus los. Nyob rau lub sij hawm ntawm no ces yuav tsum tau ceev ceev faj uas qee yam raws li tus chiv uas pem ntuj tsis zoo no los kav rau yus txoj koob hmoov. Ces yog li ntawd uas tus yuav rau ob lub xyoo txoj koob hmoov nyob rau lub tsib hlis los rau xyoo 2024 no, ces pheej raws li tus chiv pem ntuj los kav nyob rau lub sij hawm ntawm no, ces tsis hais yus kev ua hauj lwm kev khwv noj khwv haus ntawm yus, yuav tsum tau ceev ceev faj tej yam uas tab meeg xws li qhov peb muab tham dhau los li ntawm no. Ces cov chiv ntawm no nws yuav muaj qhov uas yuav muaj qee tus raug hnyav ho muaj qee tus raug sib. Ces ntawm uas yus txoj koob hmoov yuav kav raws li ntawm uas yus tus tsiaj lub xyoo yug, ho ntawm uas yus tus tsiaj no ces ho pheej raws li tus chiv pem ntuj no los kav. Tus chiv pem ntuj no ces nws yuav muaj tus zoo thiab tus tsis zoo. Thaum muaj tus zoo los kav rau yus txoj koob hmoov ces muaj qee lub sij hawm yus thiaj hnov tau hais tias yus muaj muaj hmoo ua dab tsi los tau raws siab nyiam thiab siab xav. Tab sis yuav muaj qee lub sij hawm uas yog tus chiv pem ntuj los kav yog tus chiv tsis zoo, yog tus chiv uas xab meem, tus chiv uas yuav tsum tau ceev faj no ces muaj qee lub sij hawm yus thiaj hnov tau hais tias yus ntsib ntsib tab meem tas li. Ces cov chiv ntawm no nws thiaj li muaj qhov uas los kav rau yus txoj koob hmoov. Qee lub hli ho zoo rau yus, ho tsis zoo rau luag lwm tus. Qee lub hli ho zoo rau luag tab sis ho tsis zoo rau yus. Ces cov chiv ntawm no nws thiaj li muaj qhov uas los kav rau yus txoj koob hmoov pauv mus pauv los li no tas li. Ces yog li ntawm no, ces tsuas los muab tus yuav rau ob lub xyoo txoj koob hmoov yam uas yuav tsum tau ceev faj nyob rau lub tsib hlis ntawm no coj los tham xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias cov phooj ywg uas yug nyob rau ob lub xyoo txhua leej txhua tus, tsuas hla dhau tus chiv phem ntawm no dhau mus tau zoo xwb. Tsis tas li ntawd los tsuas thov kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov Hmoob sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus.